Des faits qui vont vous époustoufler. Allons-y. Numéro 1. La loutre de mer est la seule espèce de loutre qui passe toute sa vie dans l'océan. Elle mange, dort, joue et met bas uniquement dans l'eau, ne sortant presque jamais de l'océan. Comment ne gèle-t-elle pas dans l'eau glacée, la fourrure la plus dense de la planète, jusqu'à 1 million de poils par pouce carré? C'est 10 fois plus de poils que sur toute votre tête. Elle n'a presque pas de graisse sous-cutanée, l'air emprisonné entre ces millions de poils crée son isolation. C'est comme porter un manteau de fourrure vivant. Les loutres de mer sont parmi les rares mammifères à réellement utiliser des outils. Elles choisissent une pierre, la cachent dans une poche sous leurs pattes, puis s'allongent sur le dos, posent un coquillage sur la poitrine et le cassent avec la pierre. Les femelles le font bien plus souvent que les mâles. Pourquoi? Elles sont plus petites, leur morsure est plus faible, mais elles ont besoin d'une énorme quantité de calories pour allaiter les petits. Les outils les aident à casser des choses très dures sans se casser les dents. Résultat, les femelles qui utilisent souvent une pierre ont les dents en bien meilleur état, avec moins d'usure et de dommages. Numéro 2. Une ancienne race nordique qui a sauvé des vies en taïga. Les laïkas sont de vrais chasseurs, des compagnons du Nord, pas de simples chiens. Queue enroulée, oreilles dressées, regard intelligent, voilà un laïka. Tous les laïkas modernes descendent d'un seul chien ancien. Leur ancêtre commun est le chien fossile d'Inostrancev, découvert près du lac Ladoga en 1882. Il a des milliers d'années, les laïkas sont l'une des races les plus anciennes ayant survécu dans un climat rigoureux sans l'aide de l'homme. Le laïka est un chasseur universel. Il chasse écureuils, tétras, sangliers, élans et même ours. Il aboie si fort et avec tant d'ardeur que l'animal s'immobilise et attend son maître. Oui, vu, odorat, super. Ces chiens ont sauvé des villages, livres en courrier et gens sur la neige. Les laïkas mûrissent lentement, la maturité sexuelle n'étant qu'à 3 ans. Ils sont indépendants, avec un grand sens de la dignité, ne tolèrent pas la rudesse, mais sont follement dévoués au maître. Leur endurance est extrême, ils courent des kilomètres sans fatigue et vivent dans toutes conditions.